Sile kan caan a tling i kan thawk ko hna lai. Rami van kan van ra te ko hna seh. Nihin ni tiang caan ṭha kan petu a zan thumnak tiang Bawipa thangṭhatnak caan damnak an kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei caan ah ka hmun ah thangṭhatnak hong chuak khomi nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak zong um ko seh timi kha va chim ta ka duh. Tuzan kan caan hmannak hi caan tlaitu khi upa Hoi Ceu David Park si lai. Cucun keimah nih thla ka cam ve lai. Khi bulletin an tarmi kha nanmah le nan zawn tiah chuak kho ding in kan sawm hna. Pakhat hlasa Lucy a tang zawn te tu ah khin pastor pakhat paoh nih thawngthanhnak caan van um te lai timi zong kha hmartha ding ah ka van chim ta duh. Siacun Bible ca ka van rel ta lai. Mathai a ngan 13 a hme 16 ka van rel lai. Nannih tu cu nan van a va ṭha thiam dah! Nan mit nih a hmuh i nan hna nih a theih. Hihi philh hlah u, nan hmuhmi le nan theihmi hi profet tampi hna le Pathian mi tampi hna nih hmuh le theih an duh nain an hmuh khawh lomi le an theih khawh lomi a si, tiah a ti. Thla cam hna sih. Nifatin kan nunnak Bawipa lam kan hruaitu na cungah kan lawm tuk hringhran. Nangmah lamhruainak zaangfahnak thawng Bawipa nihin ningani zan zong Bawipa nangmah thangṭhatnak caan ṭha na kan serpiakmi cung zong Bawipa kan i lawm. Tuzan caan ah Bawipa a chuak kho lomi zong Bawipa an umnak cio Bawipa nangmah nih damnak pe ko hna. Tuzan caan ah hong chuak khomi nangmah thangṭhat khomi nih Bawipa tuzan caan ah Bawipa na bia kan theih laimi le Bawipa na hla kan sak laimi ah nangmah nih Bawipa sunparnak co law nangmah he kan i pehtlaihnak nangmah nih hlaw kan chuahpiak ko. Tuzan caan ah Bawipa thawngṭha a chimtu nih a chim laimi siseh a ngaitu nih kan ngaih laimi zong Bawipa nangmah nih a karlak ah Bawipa lam kan hruai law Thiang Thlarau na bianung a chimmi kha a ngaitu nih kan i nunpi i cuticun Bawipa kan caan kan hman khawhnak ah nang nih hlaw kan chuahpiak ko. Kan nunnak le kan caan a tang rihmi na kut chuang chan ṭhan buin na sinah lawmhnak chimin Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. A si ahcun kanmah le kan caan te kai kho ding Jesuh min in sawm hna. Cu Bawipa ṭihzahnak he Bawipa thangṭhatnak sa ding in kan dihlak te Bawi Khrih min in dir ding kan sawm hna. Hallelujah, Bawipa ṭha tuk hringhran. Mah ka tuzan tiang a zan thumnak a kan phaktertu zong Bawipa a si caah Bawipa min kan thangṭhat. Tucaan nih kan sak dingmi cu aw a va nuam e timi hla in Bawipa lunglawm tein thangṭhat ṭi ding in kan sawm hna. Aw. nuam e Bawipa he um cu lunglawm takin Bawipa fale nih kan sa ti hna lai. Kha rak ra law zaangfah. Kan zapi tein thlacam hna usih. Dawtnak in lam a kan ṭhithruai zungzaltu kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Sunpar lianngannak vialte na ta si ko seh. Ka Pa nangmah dawtnak thawngin damnak na kan pek, rianṭuan khawhnak na kan pek. Nifatin kan rianṭuannak zongah nangmah nih damnak he lam na kan hruai caah kan i lawm. Cu lawng si loin atu tuzan Bible Conference zong Bawipa a zan thumnak zong dam lawm tein na kan phanhter. Hi nangmah thangṭhatnak kan rak rat tik zongah kan pum lawng si loin nangmah sinin kan hmuhmi thluachuah lila nangmah sinah kan rak in pek ṭhan. Hi kan chaw vialte zong nangmah kut thiang chungah chanh bu in hi bia vialte na Fa Jesuh Khrih min in lunglawm in thla kan cam kan Pa Pathian. Bawipa ca si ko seh. Thawngthanhnak in caan tlawmpal te kan van lan ta lai i hmasa bik ah hi bantukin caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu hi kan nih CBC Khrihfabu Bible Conference kan tuahnak hi atu hi a voi linak a si i a voi linak zong Bawipa nih lam a kan hruai i hika hmun ah hin Sia Henry le Sia Van zong Bawipa nih a hman cuahmah hna i atu lio kan theih bantukin Jeim le Galati cakuat kan cawn cuahmah lio a si. Hi bantuk cawnnak hi Khrihfabu dang nih neih an duh na tein an neih khawh lomi an i harh ngaimi khi a si. Le kan nih Khrihfabu hi Pathian zaangfahnak thawngin kanmah ministry level zong in siseh bupi level zong in Bible conference hi ti bantuk cucun bupi crusade zong kum khat ah voi hnih te pawl hna khi kan tuah kho. Le mah hihi Khrihfabu chung i ummi member nih cun a ruah kan thei tuk men lai lo. Khrihfabu member 150 zahnih hrawng a simi nih cun a kan har ngaimi thil pakhat ah a um vemi a si. Zeirung ah ti si ahcun kum khat ah voi hnih voi thum hna crusade hna tuah zong a duh ko na tein budget nih a thei lo ruangah a tuah kho lomi tampi an um i kan nih atu bantukin crusade lawng hmanh si loin Bible conference zong ah cawnpiaktu pahnih hmanh kan neih khawhmi hna hi kam khalei chim ahcun Pathian thluachuah a si i natein mah kha a hmuh zia kan thiam lo tikah a kaimi hi kan tam tuk lo. Le tutan ah kan mino tampi an rak kai tikah hin mah hi ruahchannak tampi um i mino hna na pumpak pakhat cio nan cung zongah kai lawm timi kha van chim ka duh le hika ram i ummi vunrang vunnak an si ah sahlung pawl mu adang Asian pawl an si ah hi bantuk cawnnak lei ahcun an ni an i biatak bak caah khan Bible conference kan nei lai ti an ti paoh si si ahcun a kai dingmi caah khan ṭha tein sa ep tuah kha si. Sa ep tuah si min te zong kha te khan i tuah khi si i a sa ep mi lawng kai hei ti bantuk pawl te khin an tuah mi kha si le kan nih hi kha bantuk ngai so kan tuah rih lo na tein zapi te kan on ko bu ah hin minung hi zah hrawng lawng hi kan chuak le hi kan tuahsernak nih hin Pathian hi zeitluk in dah kan duh duh lo timi hi kan tuahsernak nih hin a caan ahcun a langhter pah ko rua ti khi a van ka ruahter le a rak ra khomi pumpak pakhat cio nan cungah kan i lawm. Cucun a ra cangmi zong hlawknak tampi nan nei lai tiah zumhnak kan nei le thawngthanhnak le vang kal usih law cawnnak umnak poah ah hin kan nih Laimi concept chungah cun a um pengmi cu an chim lai kan ngaih lai le a dih lai le kan lawi lai timi kha kan concept ah um peng. Mah hi si hlah seh ti kha ka duh. Cawnnak umnak poah ahcun zeitik poah ah biahalnak um ding kha a si peng. Le kan khi a hnulei te ah khin Q&A box te um le mah ka zawn ah khan a kan cawnpiakmi chungin nan i fian lomi tam chinchin i fian nan duhmi um si si ahcun rak ṭial u law mah kha khi bok tiah khin rak kan thlak piak u law thaizing zanlei paruk in pasarih le cheu tiang kha hika hin Q&A question nan ṭialmi vialte kha hika mun ah hin a bialehnak um lai timi kha hika mun ah than ka duh le hika a rami hi kan tlawm caah a tlawm bikin minung pakhat nih pakhat tal cu question biahalnak va kan neih piak tiu timi kha hika mun ah hin van in sawm hna ka duh i a fiang komi cu an chimmi chungin nan i fianmi zong tampi um lai bu ah nan i fian lomi zong tampi um kho men le question tu kha pakhat minung pakhat nih biahalnak pakhat hmanh nei loin rak kan um piak hlah u law biahalnak te zong kha rak kan tuah piak u timi kha hika hmun ah van in sawm hna ka duh. Cun thaizing hi zingka suimilam pahran kan thok lai i zan pakua tiang si lai. Chuncaw a um lai, cucun zanriah zong a um lai. Le thaizing cu chun tlak a si lai caah khan tuzan zong ṭha tein rak i tim cia te u law thaizing zong hi pahra bakin kan thok lai caah thaizing rat ai timmi cu pahra le minute panga hi ti bantuk pahra le minute pahra hi ti bantuk zong ah khan si loin a si khawh le bang ahcun hika mun ah hin kan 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 pu bik a simi Bruce bantukin pahra le 40 nga cun pakua le 40 nga, sorry, pakua le 40 nga cun pha khawh rak i zuam na usih law hika hin tling khit khat tein ṭhut khawh dih cia zong kha van i tim hna usih law thaizing cu aho hmanh tlai lo tein paralan hrimhrim zong ah khan phak khawh van i zuam hna usih. Cucun fale zohkhenhnak kong zong ah khan aho hmanh thinphang lo tein fale zong ka hin ṭha tein zohpiak kha a si ko lai i chuncaw zong si ah zanriah zong si ah Khrihfabu nih rin a si ko lai caah khan thaizing cu chuncaw le zanriah kong zong ah thinphan ding um lai lo. Khrihfabu nih ka hmun ah tuaktan a si ko lai. Zinglei pahra in kan thok lai i zan pakua tiang a si lai. Thaizing kan cawlcanghnak kong zong ah khan timhlamhnak van nei cang timi kha hi ka hmun ah hin tlawmpal te thawng kan van than khawhmi si. Le ka hin cawnpiaktu Siavan Bawi Khrih min kan van sawm. Caan ṭha caan sunglawi kan petu Pathian min thangṭha ko seh. Hika zong khin PowerPoint ka van tuah pah i a hmet cu a hme pah men lai i a hlei in hika lei ṭhumi caah cun hika zawn lei a ngah lo caah khan nan van hmu kho tuk lai lo i sihmanhsehlaw catlap te kha nan tin dih ka zumh i kha catlap chung te tu kha a muru cu a si ko lai caah khan kha catlap chung te tu kha nan rak kau dingmi ka van sawm ṭhan hna i Saya he nih a chimmi kha tlawmpal te van chapchap ka duhmi cu zeitluk in dah Bawipa nih a kan zaangfah i hi vialte minung Bawipa nih a kan pumh khawmh i tu bantuk Khrihfabu minung mit ah hei ti ko usih a ṭhawng ṭhami a kan dirhpiak i zalong tein Pathian thil Pathian rian he pehtlaimi zalong tein kan tuah duhmi paoh tuah kho dingin dirhmun kan dir khawhmi hi a sawh ruah ding si bak lo tiah ka ruah. I Thian zaangfah Khrihfabu tam nawn te ka zong ka phan ve i cu ka phaknak ah an tuah duhmi vision ṭha ṭha an neih na tein minung an nei lo, chawva an nei lo, cu lawng si loin building zong an nei lo. Kha ca kha an tuah duhmi kha ai tuah kho tawn lo ding dirhmun an dir tikah khin kannih Bawipa nih a kan dawt a kan zaangfah i mah vialte zumtu a kan pumhkhawmh hi vialte inn lo a kan pek minung ṭha ṭha fanu fapa hna kan pek van chim deuh ahcun ti hla kan sak hmanh i music ting te kan sak khawhmi hi ulum hmuih ngai awk si cu acoustic hi lawng hla sak hau mi hna kan um cu caan caan a zeimaw Khrihfabu ahcun a zeimaw Khrihfabu le bang music tum kho bak loin kanmah speaker lila hmanh kan va tum piak hau khin a ummi kan um tikah khin khi bantuk te hmanh khi appreciate zia kan thiam si khan cun kan i lawmh tuk awk si ka siapa te zong ka hmuh khawh le kai lung ngai ngai te khual avan di neu sel sel te ka ruah Bawipa nih hmang chinchin ko seh salpa zong le maka si e kan Khrihfabu tu bantuk Bawipa nih a kan pek i thil ṭha a kan tuahpi mi an si khawh chungin thazaang hmailei zongah chuah chin lengmang hna ti zong kha hika van chim ta ka duh mi si le tu zingka ah khan vei ah a tlangpi dal hnihnak in phundang in ka zawn Roman numeral kan rak tuahmi kha hika zawn chungah khan number 1 2 3 le 4 na ka tum kan vun tong pah i mak kha tu zingka kan cawn cangmi a si le cu kan cawnmi ahcun a hlei khun tein keimah nih hrilhfiah commentary James ka ṭialmi um i cu cauk chung ta kha tlawmpal kan van lak i cakuat ṭialtu pa hi James hi kan Bible ca chung lawng hmanh ah minung panga an um caah hin aho cem hi dah a si hnga ti kha kan hun zoh i Jesuh Khrih a zultu zongah a hleikhun in James le John Zebedee fapa le pahnih James le John an um tikah khan kha James kha a si hnga maw ti hna kha kan zoh tikah si dawh a si lonak cu lamkaltu 12 ah khan Herod Agrippa nih a rak thah cang caah khan hi James ti Paul nih atu Galati kan cawn chung mi ah mu lamkaltu 15 nak ah Jerusalem ah Barnabas he kan va kal i Gentile mi hna kong ah atu cuarpa tannak kong he pehtlai in kan va kal tikah Jerusalem i council ah Peter le James le Johan tiah a va ti tikah khan lamkaltu 15 a nung rihmi James cu hi cakuat ṭialtu pa James a hlein Jesuh Khrih a naupa a thi sai a naupa James kha si. Marka thawngṭha dal nga caang 13 nan rel si ahcun Jesuh Khrih a nau le James le vei ah Judas le Peter Simon ti a naupa le lakah khan cu James a si ti kha kan hun chim duhmi si le zeiruangah dah amah le mah theihternak a chimmi ah khan Pathian le Jesuh Khrih salpa James nih khuazakip i ai ṭhekmi Pathian mibu mi phunphun 12 hna sinah ca kan kuat hna ti a ṭial i amah kong kha tawi te lawng a ṭial tikah khan zeiruangah dah amah kong hi fiang deuh a ṭial hnga lo ti kha halnak um tikah James cu Jesuh Khrih a nau a si lawng si loin Jerusalem Jerusalem i Khrihfabu hruaitu hmasa hna lakah lamkaltu hna lak hmanh ah khan a lu bik i zapi nih theih cangmi a si caah khan mah le mah kong kha va chim lengmang khi a hau ti lo mu. Cu ruang tahchunhnak ah siapa te um le Enoch pa te kan ti si ahcun ahohmanh nih chim hau loin a min nan theih dih. Laimi pa si, evangelist a si, CEBC a um liomi si ti bantuk kha nan theih dih bantuk in khan James Jesuh Khrih le Pathian a salpa tiah ai timi kha aw amah James kha si ti kha zapi nih an rak fianmi si caah khan cu amah kong kha tampi chim ti lo nak si tiah kan ti. Cakuat a dongtu hna hi cehmi zeidah an si hnga? Kan Lai Bible caah khan miphun phun 12 12 tribes timi te kha a kan lehpiak lo le khakha zei ruangah dah a kan lehpiak hnga lo ti kha tuzingka zongah tlawmpal kan hon zoh i vawleicung khuazakip ah aa ṭhekmi Pathian mi kha ti lawng a ṭial tikah khan kha aa ṭhekmi timi ah khan miphun phun 12 timi fang kha a hman i kan hei chim kan chimmi ahcun Israel miphun phun 12 aiawhtu dingah Jesuh Khrih nih zultu pa 12 ai thim hna i cu zultu pa 12 hmang in cun Khrihfabu a dirh i cu Khrihfabu cu Pathian mibu tiah kan timi a si caah khan cu Khrihfabu minung pa 12 lamkaltu hna kha foundation an si i anmah hna aiawhtu dingah miphun phun 12 tiah a timi kha si caah khan hi Palestine ram in ai ṭhekmi Syria hrawnghrang, Babylon hrawnghrang i ai ṭhekmi Khrihfa mi vialte hna sinah kuatmi a si ko ti kha hika zawn ah a cohlangtu mu cakuat a dongtu hna kong he pehtlai in kan chimmi si le a hlei khun in van peh ka duhmi cu caang khat dal hnihnak kan zoh kan si si ahcun kha ca a kuatmi hna kha u le nau hna harsatnak a phunphun nan ton tikah mi van ṭha i rel u tiah ti tikah hin cu ai ṭhekmi hna Khrihfa mi hna anmah an ram in Palestine in an ram in ai ṭhekmi hna Khrihfa mi hna kha harnak a phunphun a tongmi an si i ralzaam an sinak in cun Khrih hnuzultu an sinak in cun zawtfahnak zong va si ko seh harnak phun na tuak na tuak khawhmi vialte kha cu an rak ton dih ve ti kha hi hna kong ah hin kan van chimmi si. Le James hi Paul cakuat dang he ai lawh lonak cu tahchunhnak ah Paul cakuat cu logic te khin a luang te ko sih. Tahchunhnak Pathian a ṭha timi kong kha ṭial seh law cu Pathian ṭhatnak kha point 1 tin Pathian ṭhatnak si, point 2 tin Pathian ṭhatnak si, point 3 tin Pathian ṭhatnak si, point linak ah cu caah cun Pathian a ṭhat caah ti nan nung lai ti khi Pathian ṭhatnak kong lawng te kha va ṭial hnga. Topic pakhat lawng ṭial hi te ko sih. Sihmanhsehlaw James cu topic kip khi a kal. Topic kip a kal. Tahchunhnak ah lei i ralrin ding kong hna, hmur le ka kong i ralrin ding kong hna a chim cuahmah rua kan ti lio ah khan mirum hna ralring u tiah mirum kong hna kha a van pial diam ti bantuk. Asilo sile mi thleidan hmang hlah u tina ah khan a van pial ṭhan tikah khan topic kip kha hon tawng i a hlei in James cu Biakam Thar i phungthluk bia cauk bantuk a si tiah min pek zong a tong i cu pek a tonnak ruang cu zumtu hna nih nifatin kan nunnak ah a hlei in hi ca a kuatmi hna in kan chim si ahcun harnak tong ko hmanh hna seh an nun chungah zumtu an si chungah hrelh lo awk ṭha lomi tuah lo awk ṭha lomi nuncan ziaza maw hi phungthluk bia bantukin fimnak thlarau fimnak zongah fimnak kong zong tampi chim i cu thlarau fimnak cu hi pawl hi nan herhmi si harnak nan ton tikah nan zumhnak nih in tuar khawhnak in pe hna seh cu harnak a ton tik i ding tein a dir khomi nupa cu thlarau lei ah a puitlingmi thlarau mit in mifim tiah cunglei a rami fimnak a comi pa si ti kha a kan cawnpiakmi si kan zumh nan ti tikah hin hmur laka lawng si hlah seh nan tuahsernak zong nih khan cu kan zumh nan timi pa kha nan tuahsernak zong nih thiam hei co seh. Si Henry Van Thio nih a kan cawnpiakmi cu vei ah Galati ahcun kannih kan khamh kan sinak cu kan zumhnak thawng lawnglawng a si tuahsernak ai tel lo Moses phungbia tuahsernak zong ai tel lo cuarpar tan zong a hau lo ni le thla ulh zong a hau lo rawl ei ding zong hrial a hau lo Bawipa kan zumhnak thawng lawnglawng khamh kan si ti kha a cawnpiak. Jeim nih cun cu kan zumhnak nan timi cu hika zawn ah nan tuahsernak nih khan a langhter hrimhrim awk a si ti kha a ti i vei ah a hlei in zanlei a van rami caah khan Roman Catholic le kannih Protestant pawl nih a hlei in khamhnak kongah atu Paul le James nih an chimmi kan chim si ahcun Roman Catholic caah cun khamhnak Khamhnak kan timi cu zumhnak le tuahsernak in a si ti kha Khrihfabu dogma doctrine pawl zumhnak plus tuahsernak in a si awk a si ti kha an cawnpiakmi a si. Sihmanhsehlaw Paul nih a chim lengmangmi a hlei in atu Galati chung i a kan cawnpiakmi cu a si lo. Khamhnak kan timi cu Khamhnak kan timi cu kan zumhnak thawng lawnglawng a si ko. Zeihmanh a dang chapmi hau lo. Jesuh Khrih na zumh ahcun mah cu vialte a zami si. Zeihmanh tuah na hau lo. Sihmanhsehlaw cu na zumhnak in khamhmi taktak na si ko si ahcun tuahsernak nih a zulh lai ti tu ka si. Tuahsernak nih a zulh lai. Cu tuahsernak kan timi cu kan zumh kan zumh nan ti lengmang mi hi nan hmurka lawng si hlah seh. Cu hmurka lawng zumhnak kan timi tuahsernak a lang lomi cu zumhnak cu a si ve natein zumhnak thi a si. Phundang in chim si ahcun phaisa phaisa deu hmang tahchunhnak la ning atu zongah kan pale pawl nih phaisa an kan relpiakmi phaisa deu te kha tla tawn i fang a ca hna kha tla tawn kha aw. Phaisa cu a lo ve natein dawr va kal law hman va timi na hmang kho lai lo. Phaisa mui cu keng natein a deu si cah khan power a nei lo. So zumhnak kha a min cu a si ve natein cu zumhnak cu ti zumhnak thi a si ee tiah ti. Zumhnak thi cucaah cu zumhnak thi cu phundang in chim ahcun vancung tiang an phakpi dingmi zumhnak a si lo. Khatlei kam le bang ahcun khuachia zumhnak hi khuachia zumhnak bak he min a pek law. Zei ruangah khuachia zong nih Pathian cu pakhat lawng a um ti kha a zumh ve ko natein a zumh ruangah a thir zong a thir natein a zumhmi nih khan a nunnak ah thlennak, Pathian ṭihzahnak, sual ngaihchihnak lei a hruai lo. Cucaah Pathian ka zum ti lawng ti pi i nunnak ah zeihmanh thlennak a chuah ṭung lo ahcun cu bantuk zumhnak cu thank you khuachia zumhnak bantuk men a sinak kha cucu a tlangpi in pahnih ah a kan cawnpiakmi. Cu lawng si loin pathumnak ah zumtu a simi nih cun cu tuahsernak kan timi lakah a biapi cemmi cu kan lei kha ṭha tein kan kilven hau. Lei pakhat in hin Bawipa kha thluachuah kan pek i cu kan lei lila in cun kan minung hawi Bawipa muisam keng i sermi hna kha chiatserhnak kan hman. Cucu a si awk hrimhrim a si lo i zeitik hmanh ah tikhur pakhat nih tikha le tithlum a chuahṭi khawh lo bantukin zumhnak nung a pawimi hna nunnak ahcun a neimi hna nunnak ahcun kha na hmu na ka na leidang kha ṭha tein na kilven thiam a hau ti kha fak nawn tein a kan cawnpiak rihmi. Cu lawng si loin mirum le misifak thleidannak, Khrihfabu chungah thleidannak neih hrimhrim lo ding timi kong a kan cawnpiak. Le hi hrimhrim hi kan nih Laimi ca zongah hin a van i pehtlai ngaimi pakhat a si. Zei ruangah ti si ahcun kanmah hi kan i theih lo kar tein mi thleidannak kan rak nei tuk ziar. Thleidannak hi kan rak nei tuk. Minung simi paoh nih kan nei dih, a hmaan a dikmi si khi cu. Minung kan sinak kan rak chuahpi chihmi si. Sihmanhsehlaw mi zeimaw kha kan zual. Kan zual i culak zongah cun kan nih zong hi kan si sual maw? James chan zongah han rak si ve i mirum le misifak karah khan minei le minei lo, mi minthang le mi minthang lo karlak ah khan thleidannak a fah tuk tikah cun James zong nih mah kha fak nawn tein a dohmi a si i palinak ah cun vawlei mi hna nun in tisa mi hna nun in nan nung tuk sual nung tuk sual hlah ti kha a tlangpi topic a kan cawnpiakmi a si. Le nan cauk kha nan zoh si si ahcun pathumnak ah dal cawnnak pathumnak ah biatak nawn te tu chun kan zohmi cu kha kan harsatnak a phunphun timi kong he pehtlai in cu harsatnak kan timi kha Greek biafang perasmos timi a rami a si i cu harsatnak timi cu Mirang holh in trials zongah leh i cu trials kan timi cu temptation Tukforhnak ti zongah leh khawh a si i cu test hneksaknak ṭhi pathum mu trials, temptation, test harsatnak, tukforhnak, hneksaknak ti zongah leh khawh ding te khin a um i cu ruangah James nih dal hnihnak dal khatnak caang hnihnak in a tanglei hon pehmi ah u le nau hna harsatnak a phunphun nan ton tikah mi van ṭha i ruat u tiah a timi harsatnak kha kan hun zoh i cu harsatnak timi fang cu harsatnak paohpaoh hi khuacha lei in kan zoh si ahcun kan ralpa khuachapa lei in kan zoh si ahcun tukforhnak ah a cang i pahnihnak ah cu lawng si loin a tanglei ah 13 14 ah khan nanmah a ṭhalomi nan duhnak nih kha tukforhnak le khan an hruai fawn hna ti kha a ti i cu harsatnak cu tukforhnak Satan lei cun a si. Sihmanhsehlaw cu harsatnak cu Pathian lei kam in na cuanh si si ahcun Bawipa nih zumtu nun ah a onmi a si caah khan cucu hneksaknak tiah ti a si i aidannak cu an hrampi ai dang. Kan ralpa khuachia pa sin a rami cu tukforhnak si. Zeitik hmanh ah Pathian in mi tukforh bal lo. Pathian sin i rami cu tukforh khotu a si lo caah hneksaknak tu a kan pek a si. Tukforhnak nih ai tinhmi cu thluk a si, sunghter, tlukter, mualphoter kha ai timh zungzalmi a si cu a goal a si. Sihmanhsehlaw hneksaknak test nih a timhmi cu tei khawh dingmi kha a kan pekmi a si. Kuatkhat Korin dal hra caang thumnak ah kan hmuh bantukin tukforhnak nan tonmi hi tusan tuk lo zapi nih an ton ciomi si. Nan in khawh leng tiangin Pathian nih hin nan cungah a tlunter hrimhrim lai lo i a herh ahcun cu tukforhnak or hneksaknak or harsatnak chungin cun luatnak zong an pek ko hna lai. Cucaah James na rel tikah kha harsatnak phunphun timi kha Satan pa lei in kan zoh si ahcun tukforhnak ah a cang khomi harsatnak si thluk maw tlukter khan duh lai sihmanhsehlaw Pathian lei kam in cun si ahcun hi harsatnak na tonmi hi Bawipa nih an hneksakmi an onhpiakmi tei dingah an pekmi tu a si ti kha ka zawn te kha biapi ngai in tuzing ka i kan hon zohmi cu a si. Le cucun a hme pakhat hleikuan pakulnak ah khan kan hun zoh ṭhanmi cu khulran le khulfumh si zumtu puitling a simi nunnak ah tahfung ṭha bikmi pakhat cu na thinhan a fawi tuk maw timi khan i tah khawh si tiah kan ti. Biachim ah khan fum u law sorry biachim ah khan fum u law biachim le thinhun ah khan fum u law biangeihnak le khan rang u tiah an kan ti. Cu zumtu Khrihfa sinak hmelchunhnak tahfung ṭha ngaingai pakhat a si. A hlei in kan van lak cemmi pakhat ahcun thinhunnak maw thil hme tete nih khin irritate an tuah tuk sual maw thil hme tete na thin hunter a thinhun fawi tuk mi si maw na pawngkam ummi kha na nupi na pasal zong kha thil hmete an tuahpiak sual ah a thinhung la ti ro i phanmi minung na si sual maw na rianṭuan ṭi hawi zong nih anih cu a thin tawi tuk la thin han a thin kan hanter sual lai na fale zong nih na duh lo ning an tuah tikah khi rak au ti bantuk mu thinhun a fawi tukmi meeting tuahnak zongah bia tampak in chim sual ahcun a hliar el hliar sual ti bantuk te hna na si lengmang cun cu thlarau lei ah a puitling lo taktak mi thinhun lei ah a fummi hi thlarau lei ah a puitlingmi hna nun hmelchunh sining a si ti kha hika zawn ah kan hun chimmi a si. Cun donghnak bik ah kan rak chimmi cu pariatnak kan ti i theihnak le tuahsernak. U le nau hna a bia kan theih phu ahcun a za tiah nanmah le nanmah i hleng lengmang hlah u. Maw nan theihmi bia kha nan tuah hrimhrim a hau i nan tuah lo cun zei dah nan i lawh ti ahcun mipa pakhat nih khan thlalang ai bih i ṭha te ai zoh ko natein tlawmpal thlalang a van kal tak le cangka cun zeidah ka lawh ti hmanh kha ai philh dih bantukin a si i theihmi lawng thei the thei i na nunnak ah a langh ṭung lo ahcun tahchunhnak ah mi ngaihthiamnak kong kan in chimh an in chimh an in cawnpiak i na rawl cangka i nan nu nih na lawi tlai ko e an ti i na ṭhuat colh si ahcun ngaihthiamnak kong na cawnmi kha cu zero sitnak si hnga. Le kha ca theih mi kha tuahnak ah na practice nak ah nifatin Khrihfa nunnak ah na hman dingmi ah a kan cawnpiak si. Le tutan hi tuzan ah a thar in kan van zoh ding si na Bible ca kha van kau law veite kan van tongh law ta lai i tal khatnak caang 20 le caang ruk in caang 20 le caang sarih biaknak thiang le tak timi te kha biaknak thiang biaknak tak timi zawn te kha lai zaangfahnak tein hmunkhat te ah van rel ti ta hna sila 26 27 lawng si ko caah khan James dal khat 26 27 tiang kha. Okay, thank you. Ang man zoh ta la mu. Eh hme ah vaya sorry sia hme tuk san tai tuk thang lai dah te. To du la se mu kai lom. A hme van avan hme tuk te ui. Asi chung ka tu ka van tial hna lai i. Biaknak a caan caan khin ka vaya biaknak minung ti khi biafang hman kan hmang theo tawn i biaknak kan timi khi a chiami lo. Sinain James nih cun biaknak hi ṭha mi ko ti. Biaknak ṭha, biaknak thiang, biaknak tak um ko ti. Cu kan Bawipa Jesuh Khrih kan zumhnak chungin a hung luangmi tuahsernak biaknak kan tim paoh cu a si practice he pehtlai mi si mu. Tahchunhnak ah Buddhism kan si cun kha cu Buddhist pawl nih an zumhmi an tuahmi um. an zulh phung um, an tuah phung um, cu biaknak phun khat kan timi si. Islam kan ti Islam nih Muslim pawl nih Islam an sinak kha Islam biaknak zulhnak ah nikhat ah thla voi nga na cam lai, kum khat ah voi khat khat chung rawl na ul lai, ti bantuk pawl an cawnpiakmi practice kha um viar ve. Cu ve bantukin James zong nih biaknak taktak no biaknak taktak si le biaknak thiang religion pure tiah biaknak thiang cucaah biaknak paohpaoh hi oh sorry biaknak ti hi a rak sual thlu a si lem lo ti kha chim ka duh. Le hmailei zongah ah biaknak minung le thlarau minung ti bantuk te hna biaknak le Khrih he pehtlaihnak religion versus relationship ti te hna khin biafang kan hmang tawn. Natin ziah James nih dal hnihnak nih biaknak thiang timi hi teh vei ah ziah biaknak hi a ṭhat ko ahcun thil ṭha si ko ṭung. Nangmah nih na hei ruahmi biaknak version phun lawng hna kha na chim sualmi si hnga maw? So biaknak thiang, biaknak tak, biaknak tak hmelchunhnak. Biaknak thiang tiah ti ko seh mu. Religion that is pure ti ti khan. Cu biaknak thiang i hmelchunhnak zeimaw a chimmi pakhatnak ah the one who can bridle his tongue tiah ti. Sullam cu a lei a uk khomi. A lei uk khomi. Sorry, oh, sorry, a si ko. Opposite khan a chimmi mu, negative in a chimmi cu a lei uk kho lomi le a thinlung ai thlengmi kha vei ah biaknak thiang lo a biami cu biaknak thiang a biami cu a lei a uk khomi. Bridle his tongue timi cu vei kan a tang zongah a van chim te lai i rang chak bantukin rang kan kan control bantukin khin bridle timi fang a hman i mu a lei a uk khomi kha cu biaknak thiang hna i hmelchunhnak pakhat. Cu lawng pahnihnak ah zeidah si ṭhan ti ahcun biaknak thiang Pathian hmai i a thiangmi biaknak cu pakhatnak ah zeidah si ti ahcun ngakṭah zohkhenh to visit orphans. Oh, sorry, mirang cang ṭial sual cang he. Pal sa ko seh. Zoh law, hihi James mi tampi nih a hlei in kanmah Protestant pawl hin neglect kan rak tuahnak sau tuk cu mu. Tuzing ka zong ka chimmi cu James cakuat hi a hlei in Protestant a kan hruaitu Martin Luther hna nih cun a rak rem lo ngaimi cauk ah a cang i zeiruangah khamhnak hi tuahsernak in kan co timi bantuk a cawnpiakmi a lawh caah khan a rak rem lo ngai. Sihmanhsehlaw Roman Catholic pawl cun James an uar tuk ve caah khan tu tahchunhnak zong a tang zong ka van chim te lai i pakhat le pakhat nan sual i phuang law thlai campiak timi ti hna khi an father sin lawng i va kal i sual phuannak an va tuahmi khi si cu. Hi James chung hin an lakmi si. Cu lawng si loin orphanage kong hi ngakṭah cawm zohkhenh hi Mother Teresa ti hna no khi hna pawl khi hi James biaknak thiang timi hi kaw an nunpi caah hin hi vialte hmeinu hmeipa ngakṭah a hlei ngakṭah an zohkhenhnak hna hi su. Kannih tu hi ka chim tawn kha aw biaknak ah hin phun nga hrawng na um i biaknak cu private thil a si i thlacamnak le rawl ulnak le Bible carelnak a chung te lawng khi si innchungkhar te lawng tuah dingmi khi si timi zumhnak pawl a kalpi mi an um. Cu hna cu anmah cu an hlawk man hlawk sawk. Asinain zatlang ah khan zeihmanh ṭhathnemnak impact an neihmi a um lo. Cu a poi ngaingaimi. Pahnihnak kha cu he opposite in simi um ve. Biaknak cu society ah hin biatak tein practice kan tuah awk si tiah ti i cozah pi zong va thlen zeizong vialte kha biaknak bat in thlen dih timh te hna kha si. Tahchunhnak ah Islam pawl zong nih an hman i tu Iran te pawl hna zong khi annih cu cleric bak nih a cung cem min biaknak lei hruaitu bak nih ukmi an si penmi an si. Ca biaknak hi ram cozah hruainak zong ah a lu bik a tlaitu si awk a si timi kha cu very opposite khi si. Cucaah biaknak nih zong vialte control dih ding timi pakhatnak. Biaknak cu private ta si caah leng hrim chuahpi lo ding timi hi pahnih karlak ah kan um hau rua ti ka ruahmi cu thlacam rawl ul maw Bible carel maw mah thazaang laknak kha a herh bantukin pahnihnak Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cite bantuk va luh mei bantuk va ceu tiah kan timi kha Cite cu zeitik hmanh ah amah ca a si bal lo cu mu. A eitu hna ca a thawtnamnak an tehmi kha si cu. Ca nan zatlang ah na thawtnamnak ka zultu na sinak na thawtnamnak kha na zatlang ah zatlang nun ah na rian ṭuanṭi hawi nih na pawngkam na innpa nih va tep hna seh ti ka duh ko si cu. Le cu zawn ah cun kan cu kan bau tuknak cu mah cu zawn ti cu si. A hlei in hi ngakṭah zohkhenhnak le vehvatnak kong ah hin kan chambau ngaingai. Mah cu zongah fak nawn tein chim ka duhmi si. Tahchunhnak ah thla kai cam na tein a va tin tin cu ka thei lo. Nanmah zong nan lungchung um cio seh ti ka duhmi cu kanmah Laimi zong hi hechat tiah adoption lei zong kan kal pah ve hau cu. Nu le pa a nei lomi, nu le pa nih kaltakmi, thihtakmi ti bantuk tampi an um. Bawipa nih rianṭuan khawhnak pek, damnak an pek, inn ṭha lo ṭha an pek. Khate hna zong kha na zumhnak nih khin dakaw an hruai ding khi si cu. An zapi in zong kho lai maw, zong kho hlah e. Na ti khawh tawk te kha Bawipa nih an pekmi um ve. Pakhat te, pahnih te ti bantuk. Cucu keimah zong nih ka thlacamnak a si. Kan fale hna cu zate tikah cun minung pahnih tal hi cu miphun dang fale hi cawm keng kho te nan ti ka duhmi si. Cu ka thlacamnak a si. Le cu ruang dah si ka ka va ti khawh lai ti ka si lo cu ka zumhnak na kum cu a a khentermi lungput si cu. Nu le pa ka nu le ka pa ti au awk a nei ti lomi fa ngakchia an ti lai i u le nau chungkhar ṭha tein a ka zohkhenhtu ti le rawl a ka petu ding hmailei ka ṭhannak ding ah a ka zohkhenhtu ding tiah ruahchannak a nei ti lomi an hlawtmi nupa te kha va char i na pa ka si lai hih ka ro zong na co ve lai hih tiah ruahchannak a pe kho ding dirhmun ah Bawipa nih an chiahmi kha na hman ka hman bak awk si cu. Rian cu harsa lai maw harsa lai teh. Sihmanhsehlaw na zumhnak nih biaknak thiang ai tlaihmi na sinak nih khan hmeinu hmeipa le ngakṭah buangro cungah zaangfahnak lung, bawmhnak lung an ngeihter lo si cu a poi taktakmi si. Cu na ruah ruah bak a haumi si. Ca Roman Catholic pawl nih khika zawn le a kan tei tuknak cu mak hi zawn khi si. An hi James hi biatak tein a nunpi mi an si ta. Cun pahnihnak ah zeidah kan ti ṭhan ti si ahcun to keep oneself unstained from the world tiah a ti i vawlei mai cu tang deuh kan chim te lai maw vawlei i thurhnawmhter lo te ko sih maw vawlei i thurhnawmhter lo hi hi zawn tu hi Monastic timi movement a rak ummi Khrihfa tuanbia ah hin maw zatlang vawlei vawlei hi a kan thurhnawmtu a si caah hin kannih cu a dang tein phungki bantukin maw a dang tein leng ah kanmah te lawng kan um lai vawlei kan i thurhnawmhter lo timi kha a um ve hoi ai ma cu a va si thlu hoi lo maw hika zon vawlei thurhnawmhter lo timi cu zeidah si kha you are in the world but you are not of the world tiah kan timi kha maw vawlei ah kan chiah ta ko hna natein vawlei ta nan si lo tiah kan timi kha phundang chim ahcun hi vawlei cungah pennak pahnih a um peng i cu pennak muihnak pennak le ceunak pennak Pathian Fapa pennak le kan Ralpa Khuachapa pennak pahnih um peng i cu duhnak pahnih zong a um peng i Saya Henry zong nih Galati a kan cawnpiak tikah a donghnak lei Galati dal nga dal li dal nga chungah tisa duhnak le thlarau duhnak kha kan cawnpiak te ko lai i cu duhnak pahnih nih cun hi vawlei i thurhnawmhter lo timi cu hi vawlei ah na um ko lai na tiin cu vawlei i a ummi Pathian bia he ai kalhmi thil hna nih na nunnak kha an uk lai lo an mawng lai lo ti ka dawh si ko cu. A dang tein vei ah phungki bantukin leng ah kan va um lai i monastic life ka timi kha kha bantuk kan um lai i vawlei zong kan hmu lai lo leng zong kan chuak lo zingka kan tho lai Bible ca kan rel lai Bible ca kan copy lai kan i pum lai rawl kan ul lai a leng hrimhrim ah kan chuak lai lo vawlei hrimhrim kan hmu lai lo pa sin nu zong kan hmu lai lo nu sin pa zong kan hmu lai lo timi bantuk kha a si lo. Nupi pasal kan nei lai, rian zong kan ṭuan lai, zapi zong kan tlong kan leng lai. Sihmanhsehlaw kan tlon kan len tikah kan pawngkam i a ummi kha Pathian bia he vawlei tiah ti tik poah cun Bible ca nih vawlei tiah chim tik poah in phun thum hrawng um i mu phun khat cu hi sermi vawlei hi si pahnihnak vawlei hi vawlei le a chung ummi thil hi tlaihchan hna hlah u tiah John nih a chimmi vawlei a chung ummi Pathian he ai ralchanh i thil paoh ka si ko cu. Tahchunhnak ah nunphung ka chim cun nunphung pakhat zong kha Pathian he aa ralchanhmi vawlei tahchunhnak cu ruang kaw kanmah Laimi zong zei bantuk nunphung dah kan neih? Cu kan neihmi nunphung cu Pathian a ralchanhmi nunphung a si maw? A si ahcun makha nunphung kha i thurhnawmhter lo ding si maw? I nenhter lo dingmi si. Cucaah tahchunhnak ah John Kerry, William Carey, India ram i missionary a rak kal tikah thawngṭha rak chim tikah ai harh timi cu India pawl nih an neihmi nunphung sati timi nunphung kha si. Cu nunphung cu zei a si? Mipa pakhat a thih tikah khan a nupi kha a thih lo si cun a nupi hrimhrim kha tung ah a vapa ruak ah khan hren i khangh chih kha si. Mah cu nunphung cu India nih saupi an rak practice cangmi a si. Cucu William Carey a va kal tikah hi nunphung cu a dik lomi a si timi kha biatak tein a va au hnawh i hi nunphung cu vawlei thil a si. Pathian thil a ralchanhtu nunphung a si ti kha biatak tein a va aupimi a si. Cu lawng si lo nan theih bantuk annih cu class kha panga hrawng an nei i a sang cem khi Gorkha miphun khi mu India mingo pawl khin si i a niam cem cu Dalit miphun pawl khin si minak pawl. Khakha Khrihfa ve an si zong ah khan pakhat le pakhat kha hmun khat ah umṭi khawh zong si lo, i chawnhbiak khawh zong si lo, i tawnghtham khawh zong si lo. Sihmanhsehlaw Paul nih va kal tikah tahchunhnak ah William Carey kal tikah Onesimus le Philemon hna kan zoh tikah sal le bawi bak an si ko natein na sin i a rak kir tikah cun na sin i a rak zaam lio ah khan cun si zeihmanh ṭhathnemnak a nei lomi pa si ko natein atu cu Jesuh Khrih kha a cohlan ve cang caah khan na sin a rak kir tikah cun sal dirhmun in rak cohlang ti lo ti ti. Jesuh Khrih ah na unau pa dirhmun in rak cohlan cang lai. Le kha sal nunphung kha Khrih ah cun Khrih nunphung he ai kalhmi si cang caah khan cu thil cu i thurhnawmhter hlah, i nenhter hlah ti khi a chim duhmi si. Ca ta zongah nu le pa tampi nan um rih i Lai nunphung kha tampi nan tlaihchan rih a ṭha. Sihmanhsehlaw nunphung kong kan ruah tik poah cu nunphung cu Pathian muisam keng in sermi kan si ve caah khan zeimaw nunphung cu Pathian kan rak theih lo zongah kan tuahmi a rak hmaanmi tampi um ve, a rak dikmi tampi um ve. Pathian bia he kalṭimi tampi um ve. Cu nunphung cu hlawt lo ding a si ko hnga. Zeimaw cu Pathian bia he ai kalhmi um si ahcun cu Pathian bia he ai kalhmi cu hika zawn i vawlei i thurhnawmhter lo ding timi kha i nenhter lo ding. Khrih na zumhnak tu nih khan mah khakha a tei ding kha si hnga i eh ka lawm. A tei ding si hnga i kha thil tu nih khan na Khrihfa zumhnak kha a thurhnawmhter lo dingmi a biapi tuk. Le zoh law nulepa hna nan theih tawn ko le mino hna zong na pom tukmi thil pakhat rak um nai ṭhanpimi chungkhar nan rak tuah lengmangmi na rak pom tuk cangmi thil um mah kha a dik ah na rak ruah cang i na rak tuah peng ko na rak zumh peng ko sinain Pathian biatak na hon theihmi he a van i kalh cang tikah khan voi tampi cu Pathian biatak tu kha na rak pom ciami he nunphung maw zumh ning pakhat maw ai kalh tikah khan hika tu kha na teiter cu maw Pathian bia kha na teiter cu Khrih nunphung kha ti ko sih maw Khrih nunphung ti usih ah ve nih khan a chim ka duh ngaimi cu nai khan sia he zong kai ko i Korovila timpa nih a kan cawnpiak i Chris iconic timi fang a kan chimh cu Chris iconic timi fang a kan chimhmi cu Bible ca vialte hi an zapi tein Khrih nunphung kan nun khawh nakhnga ding caah fim chimtu lawngte an si tiah a ti. Phundang chim ahcun Jesuh Khrih cu a tlingmi pa a si i Jesuh Khrih nih keneh a kan chiahpiak dih. Cu Jesuh Khrih keneh kan zulh khawh nakhnga ding caah phungthluk bia na rel tik zongah khin maw lei sumnak kong maw hawikom ṭhalo kong ah maw chaw le va kong ah maw leiba kong ah maw innpa chakthlang he pehtlaihnak kong ah maw kha vialte phungthluk bia nih a kan cawnpiakmi vialte khi zeiruang ah dah a um? Jesuh Khrih keneh fim tein na zulh khawh nakhnga ding caah. Cu iconic kan timi cu icon kan timi cu kha Greek biafang image timi biafang rami si kaw icon timi fang khi Greek Greek in a rami si mu. Image timi fang a si. Cu Jesuh Khrih cu mit hmuh khawh lomi Pathian muisam kengtu si ti cu mu Hebrew dal khatnak caang hnihnak kha Mo, he is the exact nature, the exact imprint of the invisible God. Mo, mit hmuh khawh lomi Pathian muisam kengtu pa a si i cu ruangah cun Philip nih Bawipa na pa cu kan hmuhsak hme tiah a ti tikah ziah ka pa le kei cu kan i khat tiah a timi khi sorry si phundang ruat hlah kan unau cheukhat kan unau an si lo pakhat lawng an si ko tiah an timi si loin khin kan hmuhsakmi hna nunnak hi ka pa he kan zia ai khat bak ti ka chim duhmi si. Ka pa he kan zia ai khat bak caah hin dawtnak ka ngeihmi, velngeihnak ka ngeihmi, mu ka nuncan ziaza vialte nan sin i mah vialte kan nunpi hna mu hi vialte nunnak hi ka pa he ai khat dih cikcekmi pa fa hmel palh tiah kan timi oh, sorry pa a pa pa fa hlikhlek te tiah kan timi khi muisam lei ka chim duhmi si loin ziaza character ka ka chim duhmi si. Ka pa he kan i khat tiah timi kha muisam ka chim duhmi si lo. A pa cu thlarau in um cu. Khrih cu minung pum ai lak cang cu. Cucaah Jesuh Khrih cu minung pum kha ai, ai lak cang i ai nunpi i ai thihpi ai thawhpi cang caah Jesuh Khrih cu minung mui in kan hmuh ti lai. Nanmah kanmah bantuk sihmanhsehlaw Pa le Thiang Thlarau cu cu thlarau an si rih caah khan thlarau pum khan um peng ko lai. Cucaah an mui kha ai lo, an mui an i lawhmi kha chim duhmi si lo. Pakhat lawng sinak zong kha chim duhmi si lo. An ziaza ai khatmi kha chim duhmi si. Ka pa, keimah nan ka hmuhmi ka pa nan hmuhmi si tiah a timi kha. Cucaah cu image cu cucaah Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi keneh kha Zumtu hna kan nun zong i a biapi bikmi cu zeidah a si? Cu Jesuh Khrih muisam kan lawh khawh ve ding kha kan duhpiakmi si. Cu muisam kan timi cu tu again ka van chim ṭhan lai. Jesuh Khrih bantukin samsau maw amah bantukin sandal kan i denh lai ti khi a muikam lei in khin si loin khan a nuncan ziaza kha kan cawnpiak duhmi a si. Jesuh Khrih muisam lo dingin tiah timi cu a nuncan ziaza kha. Curuangah Thlarau nun i kar na hlannak ka hlannak khan zeitluk dah thlarau mi na si ka si ti khi thil dang ah vai tah lem loin khin ka khuaruah ning hi Jesuh Khrih khuaruah ning a si hnga maw? Ka nupi ka pasal ka pehtlaih ning hi Bawipa nih pehtlaih a ka duhter ning si hnga maw? Ka member hawi ka pehtlaih dan hi, ka rianṭuanṭi hawi ka pehtlaih dan hi, chawva ka tawnghtham dan hi, Bawipa thluachuah ka pekmi inn le lo thilri pawl ka tawnghtham dan hi Jesuh Khrih nih tuah seh ti a ka duh ning a si hnga maw? Ti kha na nunnak i an tlaitu a si si ahcun Khrih muisam lo chin lengmang ding nifatin an sersiam ko lai. Cutukaw Bawipa nih a kan duhpiakmi si ko cu. Pathian nih khan zeidang kha kan duhpiakmi si lo. A fapa Jesuh Khrih muisam lo chin lengmang dingin pung in tun kha kan duhpiakmi ko cu. Cu caah cun kaw kan si khawhnak dingah Thiang Thlarau bawmtu cu a kan pek cu. Minung sinak in tisa minung kan si rih caah Jesuh Khrih bantukin lungsau hna seh ti kan duh. Natin kan lungsau kho lo. Cucaah Thiang Thlarau a kan pek maw? Midang cungah zawnruahnak ngei hna seh ti kha Jesuh Khrih nih midang cung zawnruahnak a ngeihmi nun kha Bawipa nih siter a kan duh. Sihmanhsehlaw minung cu kan chuahka tein mah kha a selfish ciami kan si caah khan mah le mah ai daw tukmi kan sinak nun kha kan thlau kan tei khawh nakhnga caah Thiang Thlarau bawmhnak kha a kan pekmi kha a si. Thiang Thlarau cu bawmtu tiah timi khi si. Cu bawmtu a si Khrih muisam kan lawh khawh chin lengmang nakhnga ding caah. Cun James si ahcun harsatnak a phunphun nan ton tikah mu ing va ing ko u tiah kan timi kha Jesuh Khrih kha zoh ulaw a nun chung vialte hi si kha ingtu salpa ti min kan pek si lo maw suffering servant tiah min kan pek i khatluk khan a ing na tein anu anu sin zong in ing hei te ko seh a unau sin zong in a molh cang ti tiang zong in ruah phah tong cu lawng silo kha tlangval no te kha a pawngkam i hruaitu biaknak hruaitu amah a dirkamhtu ding upa pipi nih khan domh lei le bawmh lei si loin heh tiah an doh cu aw Hehchat ti a bian foih an timh. Kha vialte an huat kha ai theih tuk. Cu lawng silo a hawikom chung i a ka daw biktu an si ko rua ti ai ruahmi minung pahlei hnih lak hmanh ah pakhat pa nih khan cun phaisa mit in he a rak zulh i a donghnak ah cun phaisa 30 in a zuar. Cu lawng si loin kha vialte hremnak, kha vialte harnak kha a ing natein voikhat hmanh kha innak cungah a tlu lo. Le cucaah Jesuh Khrih muisam kan lawhnak ding caah kan lawhnak dingah lam pakhat cu intuarnak chungah Khrih bantukin a dongh tiang fek tein dir ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Le cucu minung kan si caah a caan caan kan celh tawn lo caah khan cu Thiang Thlarau bawmhnak kan timi cu a rak ra tawn. Ka chim tawn i ka chim ṭhan hmanh lai. John Piper kha atu ISIS, ISIS pawl an rak lar ngai lio ah khan bia an rak hal cu mu. Minneapolis ah um si Minneapolis cu tu Somali pawl an tam bak nak si Muslim pawl an tam bak nak si. Cucaah ISIS pawl nih an hngawng an rak pheh cuahmah hna lio i rak lar tuk lio ah khan pastor pa atu bantuk ngaingai in khin hngawng pheh ding in khin hong kan ti hna seh law kan zumhnak hi kan dirpi ngam taktak lai maw? Khi bantuk tiang tiang harsatnak hi tong usih law fek tein kan dir kho ngam taktak lai maw ti biahalnak an tuah cu. Cu i lehmi hna cu hiti ti zoh ahcun nan chimmi ka hmaan ngamh ding si lo ti maw? Natein khi dirhmun taktak Bawipa nih ton ding i an sianh si ahcun intuar khawhnak ṭhawnnak zong Thiang Thlarau nih an pek lai i na ngamh ko lai tiah a ti. Maka minung na minung si ti lo. Thiang Thlarau nih an bawmh dak na dir ngammi khi sang. Le kha zong kha harsatnak na tonmi chung zongah tlu lo tein a dih dongh tiang zumhtak tein na dir dingmi kha Khrih muisam kan lawhnak ah Bawipa nih a kan duhpiak kha van pial pahmi kha van lo e. Sihmanhsehlaw biaknak thiang a um ko. Cu biaknak thiang cu pakhatnak ah a lei ṭha tein a kilveng khomi. Pahnihnak ah to visit orphans and widows maw? Hmeinu, hmeipa, ṭha tein a veh va te, a zawn a ruat i a zohkhenhmi hna. Phundang chim cun kan zatlang ah anih cu a santlai deuh lo hlah maw tiah ruahmi kha ṭha tein a zohkhenhtu hna kan si. Lei zawn hna zoh law kan Lai phung in kan zoh si ahcun kanmah Lai phung zongah a hlan lio ahcun sa i hleh te hna mu khuami chungah tlawmpal te annih chung cu nuhmei ngakṭah deuh santlai deuh timi kha dawtnak tein rak neihmi hna te hna kha kha te hna zong kha hi phung he rak si cu mu Khrih phung he a kal timi phung ai dawh taktakmi phung. Le ka hei chim duhmi cu cucu pahnihnak ah pathumnak ah cun vawlei thurhnawmhter lo Khrih phung he ai kalhmi phung kha i ukter lo kha sim duhmi si. Khrih phunglam he ai kalhmi phung i ukter lo kha a kan cawnpiak si. Kha cucu pakhatnak i a donghnak si i cucu a thiang a dikmi biaknak thiang tiah James nih a kan cawnpiakmi. Pahnihnak ah van kal si law pahnihnak kha si khawh chungin tuzaan ah lim kan van zuam lai ka timi si a tangmi ahcun Pahnihnak, dal khatnak in dal 13nak te kha rel ti ta usih nan um vei sual lai. Van van nan Bible ca van kau ta law dal hnihnak caang khat in caang 13nak tiang kha van rel ta usih. Thleidannak kong van chim ta lai. Kha kan hmuh kan rel ti hna. Ready 3 2 1 go. Zaangfah tein a donghnak zawn te kha zaangfahnak cu biaceihnak nih a tei ti si maw? Mah kha zawn te kha a palhmi si a cheu na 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 Lai Bible ca khan zaangfahnak nih biaceihnak cu a tei ti a timi na um maw? Oh, zaangfahnak nih biaceihnak cu a tei. A cheukhat ah khan zaangfahnak cu biaceihnak nih a tei tiah a rel ko lo mei? Mah kha ai palh sual an leh palh sual mi si lo maw? kha zawn te kha voikhat ka rak rel ah khan ca ka rel khan rak hmuh bal ve. A ruang cu mercy triumphs over judgment ti kha si i zaangfahnak nih biaceihnak cu a tei tiah leh dingmi khi si hnga. Ca zaangfahnak cu biaceihnak nih a tei tiah leh si si kan cun kha a palhmi translation an rak leh sual palhmi si lai mu. Tuzing ka zong ah khan hika ka pa kai pa nih khan James min kong a rak kan hal i translation kong ah mu James ti hna hi Greek biafang ahcun Jakobos tiah ai tial tikah khan Kawl ca cun Shin Yakob tiah leh cu James timi kha mu. Kha te ah khan zei ruang ah dah James timi fang hi hman cun kan mah Laimi Lai Bible ca zong ah James tiah Mirang ca i ai ṭialmi kha kan i lak i kan nih khan James tiah tin kan kan leh ve le khakha a aw zong kha chu kho hua lo cun Lai Lai ca cun J zong cu kan nei bal lo i zeitindah si hnga? Cucaah kan Lai Bible ca hi kan hnu zongah ca ka ṭial bantuk khan a thar in translation i tuahnak khi um sehlaw min kong tiang zong hi zoh ṭhannak khi um sehlaw ṭha hnga ti zong ka hei timi ka si. Kha pakhat te tu kan chim lengmang mi hi nai kan siapa nih a kan cawnpiakmi Corovilla nih a kan cawnpiakmi kha an bawmtu ngai hna si lai ti ka ruah caah khan mah te van chim ta ka duh. Vawlei pahnih Mah hi nangmah le keimah kan umnak kan vawlei si. Kan thaw kan dawp, kan chuah kan luhnak. Phundang chim ahcun kan tlaihchanmi, kan huammi, kan thiammi vawlei. Mah zawn lawng ruahnak, thintawinak, ziarngeihnak, hakkauhnak, porhlawtnak kha vawlei ah ummi kan si. Cu vawlei cu vawlei in cun Jesuh Khrih nih a nunmi vawlei a dang um ve. Hakkauhnak ah khan siannak, thintawinak ah khan lungsaunak, maw? Aw, cu Jesuh Khrih nih ah hika zawn ah Jesuh Khrih nih ka hin nung hna seh tiang timi vawlei um ve. Cu vawlei ah cun hi na vawlei in khan hi vawlei ah nung ding in Bawipa nih an sawmmi cu si. Hi vawlei kha amah nih a rak nun cangmi vawlei kha si i cu vawlei ah cun rak nung ve seh ti kha an duh. Cu kar cu gap kan timi kha um i cucu atu nun kan cawn cuahmah tiah kan timi maw. A kal ning ahcun Jesuh Khrih muisam kan lawh bak si ahcun hi vawlei ah hin nung dingmi kan si. Hika vawlei ah nung ti ding kan si lo. Phundang chim ahcun lungsau, thianhlimnak, toidornak, maw, aw, nawlngeihnak timi vialte kha hika cun Jesuh Khrih a nunmi vawlei ah khan nung ding. Sihmanhsehlaw tu cu hika gap kha a ngan tuk, mu a karlak i gap kha a ngan tuk. Cucaah voi tampi tutan zongah kan van relmi zawn te kha thleidannak kong ah mu the sin of partiality tiah kan leh piak hna ti. The sin of partiality. No. Van chim deuh cun tahchunhnak ah Mahatma Gandhi zong kha a kong an rak chimmi nan theih lai i US rak phan. US ah a khuh har tuk. Khuaruah zong har, a upa zong upat hna sihmanhsehlaw Sunday van phan tik i Mirang biakinn va kal tikah Mirang lawng minak luh ngah lo. Thleidannak fak tuk hmuh tikah khan nan Jesuh cu ka duh na te nan biaknak cu ka duh lo tiah a rak ti hna. Tiah ti. Le thleidannak hi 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 minung a simi paohpaoh nih kan i chuahpimi a si. Kan i chuahpi. Kan ngakchiat lio tu cun kha kha thlaici te kha a ngan tuk rih lo caah khan a lang lo. Duhsah te kan hung upa deuh deuh kan hung upa deuh deuh i thleidannak. Le a hlei in kan nih Laimi hi keimah zong Laimi dirhmun in kum 40 dengmang ka nun ve cang tikah le Laimi sin zeimawzat ka nun cang tikah kei hmuh khawh ngaimi cu pakhatnak ah zei phun zei phun khi dah kan i teihchan ngai ti si cun phun kan uar ngai ti u. Phun. Nupi pasal nan ṭhit nan vat zongah nan nangmah phun hawi na ṭhit na vat lai pakhat. Phun kan tlaihchan. Pahnihnak khua. Oh, khua kan ti cang ahcun tahchunhnak ah tahchunhnak ah chim ko si mu kan mino pawl cu kan piat ta ngai le ti phun dang ruat hlah ulaw nan ruah zongah poi tuk lo. Khua in vai ah Khrihfabu kan dir lai tiah cun zei bantuk pastor dah si ti zong nan zoh ti lo. Tahchunhnak kanmah tanglo chung tanglo tanglo khua Khrihfabu an dir ti cun luh viar chung ten maw hi Khrihfabu ah hin ka thlarau cawm lam a cawm lo maw ka pastor zei bantuk dah si lai ka fale an ṭhannak ding dah si lai maw cun hi Khrihfabu nih hin Pathian biatak te a cawnpiak lai ma ti kha pakhat hmanh kan ruahmi um lem lo. Kan khua min a tele cangka in rui tiah kan kal. Cu nih a fiantermi cu midang pawl kha kan phenhei hna ti kha. Cun pathumnak ah zei a si? Miphun pengtlang cu um ko seh. Khua he van pehpar a van pehpar ko. Miphun. Ka theihthiam holh communication kongkau ah a van har deuh tikah miphun dang he naihniam le tlumtlang ai um cu a har tuk nan mawh hrimhrim lo ma kha poi ka ti bak lo. Si kho ve lo cu teh. Vancung khua nan phak kan phak tik tu ahcun kan thiam dih te lai i tiu. Ve ah khan Siavan Lian nan chin chiat ko thei lo ka chin chiat peng cu Siavan Lian ceu kha mino pawl nih thawng chim camp an rak sawmi zarhpini thawngtha kan chim khan nan chin chiat maw Jen si dal he kan cawnpiak kho le biahalnak a thokmi cu na thok kha vancung ah zei holh dah kan hman lai timi thok si lo mai ka ka chin chiat nan chin chiat ma chin chiat dek kha ba kha ko van pial deuh cun te zarhpini zong ah khin kan chim lengmang i note te lak u kan ti tawn hna khe tutiang cun senior le keimah lawng note lak hmangmi kan si note lak hmangmi kan tlawm tuk cu le kei cu ka note zoh lo sermon chim vialte ka tial dih cu note pathum ka dih dengmang cang tu khi chah pi mu sermon tha tein kai lak dih si cawnnak zong si cawnnak tu cu ka tlolh pahmi cu um le kei cu um ko si law zei holh dah kan hman ti lai ti kha kan cawnpiak i donghnak ah timi cu holh phunkip kan hmang te ko lai. Bawipa nih a kan pekmi holh phunkip kan hmang te lai. Asinain vawlei bantukin hin atu nu le pa zong ngaingai ti ko kan thluak chia kan timi a si lem lo cu maw kan thluak he hman hnga tung kan hman khawh lo ruang tu a si. Thiamsang nih scientist ti kan pu Bruce lau sual le cun asilo na cun a correct sual la ti ka phang ni cu smart tuk mi si ko thiamsang pawl nih ka ti la mu theih lo mi Thiamsang pawl in chim ning ahcun kan thluak i a tuaktan khawhmi capacity mu a tuah khawhmi hi a sang tuk ti si. A sang tuk nain kan hman khawhmi a tlawm te ti si. Tu vawlei cung a smart smart pawl kan timi hna pawl nih khin tahchunhnak ah zakhat chungah khin pahra hrawng hna khan hman khawh lai. 90 khan hmang kho lo ti si. Zapi zaran nih hin zakhat chungah pali panga hrawnghrang kan hman khawh ti khi si. Curuang tahchunhnak ah holh phun tam deuh thiammi, music hna a thiammi ti bantuk pawl khi an thluak khi nih khan hmang kho deuh maw? Brain capacity kan hmang kho deuh. Phun dang chim ahcun tukau na thluak le ka thluak he a ve ai lo bak. Thluak chia tha tim lo cu, ai lo cu. Hman khawh le hman khawh lo ko si cu. Phun dang cun atu ah iPhone 15 16 nan i tlaih kan i tlaih cio ai khat bak aman zong ai khat. Na te hin zeitluk in dah na hman khawh timi kha tu ai hngat cu. Mi cheukhat cu nai tlaihmi kha ai tlaih ve le phaisa a million million a luhpi cu. Nang cu zei ma a bill lawng ah bill lawng na pek kho. Nai minus kha. A thiam in cun kha iPhone 15 ai cawk khawh bak in khan content phunphun a ser i editing phunphun kha a dawng lo te a tuah i kha in kha phaisa million million a hmuhnak cu. Kha bantuk a si le vancung khua kan phak te tikah cun David pa hi keimah nak thluak chia deuh ti lai lo. Na theithiam maw? Kha cah khan Lai holh kan hman ko lai buah holh dang vialte kha caan lo te kan thiam colh dih te lai. Tuluk pa holh zong kha Tuluk pa zong Tuluk holh na chawnh khawh te lai. So, mah cucu vawlei a um te ding. Cu ruangah miphun miphun thleidan zong hi Bawipa nih a duh lomi a si. Sihmanhsehlaw atu nan van relmi zawn ahcun a hleikhun in tahchunhnak a kan lakpiakmi cu bianabia ah a kan ti i cu i lakmi cu mirum le misifak kong tahchunhnak a kan lakpiak. Mirum, misifak, miṭhawng, mider, mu, milianngan, mitenau, mu. Kanmah Lai holh cun miṭhawng ṭha, bawi phun le chia phun, mu, ti bantuk kha man lau si lo. Cu bantuk kha nan Khrihfabu ah an um i pakhat vial cu mirum pa vial cu rat tikah upatnak nan pek i ṭhutnak sang nan pek. Misifak pa cu nan zoh le cangka hrim nan mit nih khan nek tuk cia colh i nang cu ka khan ṭuang ah rak ṭhu ko tiah nan ti colh. Zei ruangah nan fian tuk cu kha misifak pa nih khan cun zeihmanh ka cungah ṭhathnemnak zong a ka tuahpiak khawhmi um lo maw? Cu lawng cun zeihmanh a ka hrawk kho lo timi lungput kha nan nei colh. Tahchunhnak ah pastor ka si ve caah pastor dirhmun van chim ning law kan kong hna a van kan ceih kho deuhtu chatchia men hrawnghrang le EC upa kha cu ṭihzah ngai phun nih i chawnhter i hihi cu zeitik hmanh ah EC kai bal lo tiah kan timi hna pawl kha cu zeihmanh a rel lem lo mu anih hi cu ka kong zong ceih kho bal lai lo ti hna kan in ruahmi hna kha cu zeihmanh rel lo phunphai kan in ses kan in pehtlaih sual cu makha thleidannak kan kan lungchung thleidannak kan rak tuah cang cu anih cu ka kong a ka ceih khotu si anih cu a ka ceih khotu si lo cucaah zeiti paoh in chawn ko ning a ngeih ka chiat zong ah pei lo anih cu a lung ka ton hau a lung ka ton lo ahcun keimah kong ceih caan phak tikah a ka tawng tham khotu a si ti kha. Cu ruangah annih zong hi cu bantukin Beimalo an nei. Mirum misifak karlak ah thleidannak nih. Mah cucu a huat tukmi si i James nih ti ding ahcun mah cu nan tuah ahcun ti nawlbia nan buar a si tiah ti. Nawlbia nan buar a si. Te ruangah nawlbia a kan petu nawlbia nih na ti si ahcun na innpa kha nangmah naa dawt bantukin na dawt lai tiah a ti. A chim duh a si. Nak ah Pathian na thinlung ruahnak na thazaang dihlak na dawr lai. Cu bantukin na minung hawi kha Bawipa nih amah muisam loin a sermi a si ti kha na ruah lai i thil dangdang a hnu i phundang chim ahcun minung a si caah khan minung a sinak bak kha upat ding a za cang. Fiang ko lo maw? A hnu i ai thlaihmi a degree hrawnghrang maw? A hnu i ai thlaihmi a bank khongh hrawnghrang maw? A title hrawnghrang kha si ti loin Bawipa nih amah muisam keng i a sermi na minung hawi kha na upat na dawt lai ti ka kan cawnpiak mi si. Cu minung sinak a har taktak mi si. Sinatein ka chim bantuk khan hi ai up sorry hi ka real world i kan um khawhnak ding ahcun ma cu Jesuh Khrih nih a kan a kan sawmnak si cu. Zoh law amah chan zongah zeiruang ah dah Jesuh Khrih kha Farasi pawl nih an soiselnak lengmang ah pakhat ai telmi cu zohkhenh nih cu ngunkhuai khawl le misual pawl sin ai komh khi ti khan thei ko lo mei. Khan ha pawl chan chan ai kom ning an i ruat lo cu. Thleidannak an nei cu. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu cu bantuk ngunkhuai khawl le hlawhhlang le misual tiah timi ngatlai hrawnghrang sin zongah tlumtla tein a cawlcang kho pa sinak kha amah muisam keng in sermi minung kha dakaw an dirhmun zo loin minung an sinak a zoh cang caah si. Cu ruangah ka chimmi ka nawh hram hmanh lai mu. Kanmah kanmah zong hi pakhat le pakhat kan i upat hau e tiah ka ti tawnmi khi. Bruce zong kan upat lai. Minak pa zong kan upat lai. Spanish pa zong kan upat lai. Cu bantukin kanmah Lai hawi zong kan i upat lai. Hi ruangah Pathian muisam keng in ser dih lawngte kan si. Cu na innpa kha Bawipa nih nangmah muisam keng in sermi. Cu lawng a tanglei zongah kan pal manh ti lo sual bangah a tanglei zongah cu Pathian nih cun sorry van rel ta ko aw cu cun kan van vei sual lai. James kha van kau ta rih u law. Atu dal thumnak kha van kau u law dal thumnak hi caang kuanak zawn te kha van rel ta hmanh u. Dal thum caang kuanak zawn te kha. Okay. Kha Pathian nih amah muisam keng in sermi kan minung hawi vial kha chiatserhnak kan hman i Pathian tu kha amah muisam phundang chim ahcun original pa kha cu kan thangṭhat i amah copy in a sermi tu kha cu chiat kan serh hna. Mak kha si awk si lo. Cu ve bantukin Khrihfabu bu khat chung zongah a hnulei i title um ruangah le bank khong um ruangah si loin khan Pathian muisam keng in sermi a si caah na upat a hau, na thleidang lai lo ti kha. Cucaah zumtu dirhmun in hika vawlei kan Bawipa Jesuh Khrih nih nunter an duhnak vawlei ah ka nung maw nung lo ti kha nai halnak dingah tahfung ṭha ngai simi cu a donghnak ma ding ka van khar lai i thleidannak kongah ka minung hawi hi ka thleidang taktak maw? Tahchunhnak ah pastor pasarih kan um hnga i ka pastor te hna zong hi ka thleidang sual hna maw? Saya thawng nak hna hin saya he hna ka daw deuh sual maw? Saya he nak hna hin saya thleng hna ka daw deuh sual maw? Ti khan an i hal bak a hau cu. Van chim cun Korin Khrihfabu an buainak kha maka ruang kan si cu. Kei cu Paul ka si, pakhat nih kei cu Apollo ka si, pakhat nih kei cu Peter bak ka si. Tiah an ti le kaw Paul nih Jesuh Khrih pum cu khan ṭhen nan timh e tiah a ti phah. Cu ve bantuk kanmah zong nih tahchunhnak ah nanmah kha kan in thleidan sual hna cun kha a poi taktak mi si fawn. In thleidan loin mino an si ruangah khan annih cu zeihmanh ti kho rih lo ti ti men lo ding le chachia men pa kha chachia men cu nawlngeitu si cah tiah hawi hlei in thleidan ṭihzah hlei lo ding nan zapi tein ruang tein nan i zoh kan in zoh hna ding mi kha Bawipa nih a kan duhpiak cu bantukin van van kauh deuh ahcun miphun hawi zong kha miphun dang zong kha zeitik hmanh ah nek hrimhrim hna lo ding. Minak minak ṭheo cu nan ti hnga maw? Sahlung pa ṭheo or sahlung nu ṭheo silo sile tahchun kanmah lei in kanmah Laitlang lei cun annih Zophei lei ṭheo or annih Falam lei ṭheo or annih Hakha pawl tham ti bantuk lungput kha mi bubu khat kha neknak lungput kan neih sual lo dingmi a biapi tuk cu. Mah cu hika zawn i kan Bawipa Jesuh Khrih nih nung hna seh tiah kan auhmi nun ideal world sile the world that Jesus invited you to live Jesuh Khrih nih hi vawlei hin nung seh hiti hin nung seh tin ka muisam lo seh tiah an duh a kan duh piakmi vawlei a um. Cu ahcun thleidannak zong hi sual bak a si ti kha nan theih kan theih bak a hau. Cu James zong fak nawn tein a kan cawnpiakmi. Tuzan ah a tlang ka van kawm cang lai i tuan kan chimmi cu donghnak lei ah biaknak thiang, biaknak tak timi um. Cu biaknak thiang biaknak tak ahcun a lei ṭha tein a kilveng khomi nuhmei le ngakṭah zawn a ruat i ṭha tein a zohkhenhmi hna. Cu lawng si loin Khrih nunphung he ai kalhmi thil paohpaoh i ukter lo, ai hnawmhtamhter lomi hna cu biaknak thiang chungah a nungmi an si. Cun cu hna pawl lila zong cu mi zeidah an si ti cun Khrihfabu chungah an zatlang ah an pawng an kam ah mi thleidan an hmang hrimhrim lo. Thleidan hi thleidan timi hi Greek biafang in hmai hmai pek ti ka Phundang cun David pa cu hmai ṭha ka pek i Caceu pa cu hmai chia ka pek ti tuk a si cu. Thleidan timi hi a biafang ning kan leh cun hmai ṭha pek le hmai chia pek ti tuk a si cu. Anih tu ka hmai ṭha pek, anih tu ka hmai chia pek. A si awk a si lo maw? Ruang tein Khrih nih pakhat le pakhat an pehtlaih hna bantukin ruang tein nan i pehtlaih awk kha a si awk a si. Cucaah thleidannak hi nan lakah nan umter lai lo ti kha a kan cawnpiak. Si mah vial kha tuzan ah a caan a tlin cang caah khan ti nan cawnpiak khawh mi seh law kan zapi ca Bawipa nih kan pek piak ko seh. Ka hin thluachuah thangthang hla kan sa lai i hla kan sak khawh in thluachuah peknak kan caan dongh hna lai mu. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami. Mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. A hmun zungzalmi dawtnak he kan dawtu Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thlarau Thianghlim lamhruai hawikomh fimchimhnak nun cu Tuzaan amah bia a rak ka hrawmṭimi fanu fapa vialte hna nan dihlak cungah le a ruang tampi ruangah hika zawn ra kho loin online in a rak kan hrawmpitu Pathian fanu fapa vialte hna nan dihlak cungah nihin in zungzal tiang hmun camcin ko seh. Amen.